Praira 1436 Tring Bisi Kwtal no lamchukjaknai eba palaijaknani thangai tongo Bisi Brum ni hai taklai Bisi bo Tulashikhor Tring Committee ni bwkhaktwi Bisi Brum no hohom dodom jung sasake naitothoke khatong khatani bisingtwi Bisi Kwtal lamchukjakmani hai taklai 2025 Bisi ni 21 December Tulashikhor Tring Committee ni bwkhaktwi Tulashikhor Rajnagar Zonal habano Ganao hohom dodom ni bisingtwi Tring Bisi Kwtal no lamchukjaknai laithangnai Bisi o 21 December tei 22 December salni romui Tring Bisi Kwtal no palaijakha phia taklai sajanangnai panda 21 तारिख December 2025 salmari taklai Bisi o Bisi Brum ni hai mosakrong tei rechap korongrok phaiyi recapnai mosaphainai Tulashikhor Tring Bisi Kwtal palaithani mosakrong hini sinijak yapri baksa dance group ni mosakrong phainai mosamung naithok tubui yapri baksa dance group no sponsor khlaika imang dev Burma yapri baksa dance group ni ngai phainai mosakrong Salman Dev Burma, Maria Dev Burma, Shaima Dev Burma, Rohan Dev Burma, Sujit Dev Burma mosamung simia recap mungkrong bo phainai abrogongkha Fesma Dev Burma tei Somar Dev Burma khoroknei khnathok recap murok tubi phainai Tulashikhor Tring Bisi Kwtal palaithani o bwskangni 21 तारिख December 2025 salmari